Apa sih TB itu? TB merupakan penyakit infeksi yang menyerang parenkim paru-paru yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis dan dapat menyebar melalui percikan bersin dan batuk penderita. Kenali tanda dan gejala TB. Yang pertama, adanya rasa kelelahan. Yang kedua, anoreksia dan penurunan berat badan. Yang ketiga, berkeringat di malam hari. Yang keempat, demam dan menggigil. Yang kelima, sesak napas. Yang keenam, batuk lebih dari 3 minggu disertai batuk darah. Yang ketujuh, nyeri dada. Bagaimana cara mencegah penularan TB? Yang pertama, menutup mulut saat batuk dan bersin. Kedua, jangan meludah atau buang dahak sembarangan. Ketiga, biarkan sinar matahari masuk ke dalam ruangan. Keempat, hindari penggunaan alat makan bersama. Apabila tanda dan gejala TB muncul, maka Anda harus melakukan pemeriksaan laboratorium untuk memperlihatkan laju endap darah normal atau meningkat. Kemudian melakukan pemeriksaan sputum atau dahak, tes tuberkulin, dan melakukan ronsen. Bagaimana pengobatan TB? Pengobatan TB dilakukan untuk menyembuhkan penderita sampai sembuh. Pengobatan TB diberikan dalam 2 tahap, yaitu tahap intensif dan tahap lanjutan. Berapa lama pengobatan TB? Untuk pengobatan TB dilakukan selama 6 bulan sampai dikatakan sembuh. Apa efek samping dalam pengobatan TB itu? Yang pertama, nafsu makan menurun. Yang kedua, mual dan sakit perut. Yang ketiga, nyeri pada sendi. Yang keempat, warna kemerahan pada air seni.